Binisita naman naton yana iton bungto han mauswagon nga bungto han General MacArthur, Eastern Samar, nga kun diin inin aton makakahampang yana para iton paghimangrawan iton pasi ordain hinin bungto han General MacArthur, ug sugad man iton political situation hini nga lugar. Makakahampang naton yana iton acting Chief of Police, hi Police Captain Julian Aguirre. So, inin para naton mapamakianhan iton panhitabo dinhi iton bungto iton MacArthur. Pero antes kita magpadayon ha aton programa nga Community in Action ha Kasugbo han Estehanon, ayaw niyo nga limti iton pag-subscribe, follow iton aton official Facebook and YouTube channel, Kasugbo han Estehanon. Ug sugad man iton dida han aton website, ayaw niyo gihapon iton hingalimti iton pag-Google search iton aton online radio, https://969fmcanavid.com. Para iton mga lab-as nga balita, 24 oras nga musikahan, ngan sugad man entertainment ug public service announcement. Live and direct from Can-avid, Eastern Samar, ini hi Kuya Bong Moscosa, in naghatag hin maupay nga adlaw. Sir, kumusta iton pasi ordain hiton bungto han General MacArthur? Una nga tanan, maupay nga adlaw ha aton mga tagpamarati han aton Kasugbo Radio. So far, an aton peace and order dinhi nga kuan, General MacArthur, okay man, generally peaceful. General talaga? Yes, sir. Oo. So, generally peaceful. Ini na, sir, may-ada ba dinhi mga sadang kadtuan hiton mga molupyo or international, local nga mga turista, labi na gud yana nga summer vacation? Waray man dinhi gud kuan, tourist attraction nga General MacArthur. So, okay. Mostly, naka-focus gud la kita hiton bungto, hiton aton, kasi kaupod ini, sir, hiton aton ginhihingadayan, parte hiton pasi ordain, kay ini magigin usa nga mga karadtuan hiton mga molupyo. Ngan kinahanglan naton iton mamintinar iton kamurayawan hiton nga mga lugar. Okay, sir. So, ini na mga kasugbong, iton namamati hiton aton nga programa nga Community in Action. Iton General MacArthur, general talaga. Generally peaceful, waray problema ngan mahimyang. Kon may-ada niyo mga karadion ha General MacArthur, kon may-ada niyo karadion, bersitahon, mamingaw ha, waray naton sadang kabarak-an, kun aanhi kita hiton General MacArthur, Eastern Samar. Pwede kita gihapon makipagsumpayan hiton aton kapulisan para magin siguro, seguridad, hiton aton seguridad, hiton aton pagbisita ngan hiton bungto han General MacArthur. Ngan yana, sir, diretso kita hiton politika. Kahimtang hiton politika. Kumusta hiton politika dinhi ha General MacArthur? So, para hiton political situation ni General MacArthur, pagkayana, mahimyang naman. May-ada kita duha nga kandidato pagka-mayor, duha nga kandidato pagka-vice mayor, ngan 14 nga kandidato pagka-konsehal han bungto. Okay. So, diri damo it napipirdi. Oo. Okay. Waray kita, sir, mga kandidato, ka-birthday, diri ha iba, waray. Dinhi ha General MacArthur, namulupyo nga kandidato, iba, waray. Oo, sige. Waray gihapon, ano? Sir, kumusta iton preparasyon hiton aton kapulisan? Labi na gud yana nga aada na kita hiton panahon han timpo kampanya hiton mga kandidato. Nakalatag na ta an mga deployment plan para ha eleksyon, yana nga Mayo 12. Sige gihapon ta an meeting, upod hiton Comelec, Armed Forces of the Philippines, Bureau of Fire. Bag-o man la kami katatapos pa la namon fourth PGPCC. Okay. Tapos pa la. So, balik kita ngadto hiton pangampanya, sir, han mga kandidato. May-ada ba niyo mga iginditil nga mga personnel para mapanatili iton kahimyangan hiton ira campaign rally? Oo, may dapat mga kuan, didto sa mga area may campaign rally para la ma-maintain naton peace and order, ira campaign rally. Waray man naton, sir, ano, mga naobserbaran nga nagdadara-dara hin mga igindidiri, sugad iton pusil ngan mga bipang? Waray, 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 waray naobserbaran nga nagdadara hin mga pusil. Mga kuan. Bipang. Okay. Pananglitan, sir, inin may-ada kita, iton mga molupyo, mga siring pa, inin man gud pagdara hini nga mga igindidiri iton balaod. Posible ini gintatago la ngan labi na kon kumita an pulis, tataguon ini. Inin, sir, ano iton pwede pagbuhaton han aton mga molupyo, iton General MacArthur? Kon pananglit magkamay-ada hira maobserbaran nga nagdadara-dara hin bisan ano nga gamit nga igindidiri, labi na pag-impluwensya nga or paghadlok hin usa nga botante. Naangyo ako an mga molupyo han General MacArthur, halimbawa, may-ada kamo nga notice o kaya maobserbaran nga may-ada mga nagdadara-dara mga armas o kaya mga bipang, tawag dayon ha amon hotline na may-ada kami hotline ngadi, istasyon, kon diri ka makakadi ha personal istasyon, pwede la tawag. Okay. Adi na amon hotline number, 0949-3088-480. May-ada gihapon kami Facebook, General MacArthur MPS Facebook account namon. So, klarado, ano, ini na para inin may-ada ngani maobserbaran iton aton mga molupyo didto. Pwede diretso tumawag kami, di na, oh, okay. Inin, sir, makakasiguro ba ini nga impormante, ini nga mga sugad ini nga bagay, iton ira seguridad? Oo, makakasiguro. Pero naman kamo ikukuan, di divulge the identity. Sekreto la ito. Okay, so, waray kaklarado nga mga kasubo nga iton, kon may-ada mga sugad ini nga panhitabo, ipapahibaro na naton nga didto aton General MacArthur Municipal Police Station kan Sir Aguirre, nga pakipagsumpayan diretso para maiwasan ini nga panhahadlok, ano pa man nga makayar la para makaboto sa usa ka kandidato. Sir, inin, waray ba naton dinhi nababalitaan nga may posibilidad or bangin man la inin pagtipara harani naton pinili ay magkamay-ada hin panhahadlok or ano nila para hin usa ka kandidato? Waray man. Waray man nababalitaan. So far, ha istorya han General MacArthur, waray ito na nabunga sugad ito mga insidente. Pero ready kita, bangin man la. Pero naka-ready permi pulisya para ma-aksyon kon may-ada man. Oo. So, klarado ha, diri na nagpapasipay iton aton kapulisan. Naka-ready, ano? Inin, sir, diretso kita ngadto iton kanan programa hiton Comelec nga kontra bigay. Ini nga pagtaga vote buying, nga paggamit hiton mga resources hiton gobyerno. May-ada ba naton ini mga ginahunahunaan nga bangin ini mahitabo hiton General MacArthur? Gaano ka bug-at iton pagkabangga hini ano daw nga mga mayoralty? Sige ta amon coordination with Comelec, sige ta amon pag-istorya, ta amon meeting permi, pati ito nga aton kontra bigay nga programa, Comelec. So, pero waray pa man gud nagpapakita nga nakikita nga mga indication na may-ada nagbubuhat na makaka-violate ta aton kontra bigay nga programa. Okay. Mga pira, sir, ka barangay iton General MacArthur? An General MacArthur ay may-ada 30 nga barangay. Ini nga 30, mga pira iton adto ha, siring pa naton, mga upland barangays? Mas majority ta aton barangay adto upland. Iton Carlay naton, siguro mga waray magkatunga. Barangay, mga walo siguro. Iton didto, sir, iton upland barangay, may-ada ba kita mga nakakarawat nga mga impormasyon nga posibilidad inin maimpluwensyahan ini hira hiton mga miyembro, anay miyembro han Commissioners Group or mamingaw na man gud talaga ito didto nga mga lugar? Waray na, waray na kami nakukuha impormasyon na ata pa naton mga kuan, an aton mga sangkay ha luyo. Waray na, para namingaw na didto, continuous monitoring namon didto, iton mga barangay upland, through barangay captain, barangay official. Okay. Gin-monitor namon kon nag-exist pa ba. So far, waray man daw, amo. Pero may-ada gihapon mga tawo kami didto nga amon ginpapalit. Negative. So, maupay, ano? So, di lang kita magkukuan didto nga magsisinamok patira. Kay baga, adto man gihapon aton tropa, aton Armed Forces of the Philippines, abi la paibaw. Mag-aaral nito ang pagkuan. Okay, maupay. Ginlalauman naton nga magkamay-ada kita hin general peaceful, honest, and orderly election yana nga Mayo 12, 2025. Inin, hiton pinusap naton, sir, hiton kapulisan ni General MacArthur. Kaya ba iton mga 30 nga barangay or may-ada kita mga augmentation tikang hiton other friendly forces? Oh, iton 30 nga barangay, mag-expect gihapon it amon istasyon, istasyon General MacArthur, kay it amon personnel nga dinhi, kuan la kami, 22. Oo. Upod ako, ika-22 ako. So, an mananabo kasi ito, pangin, nag-request na kami ng augmentation dinhi ha amon munisipyo para magamit iton eleksyon, para ma-sustain namon ito pagkuan, deployment namon na malatag talaga. Oo. Oh, tapos it aton gihapon mga friendly forces, iton fire, Bureau of Fire Protection, tapos siyempre, ada na gihapon ang Forces of the Philippines, tungat-tungat namon, bahin-bahinon namon para malatag iton mga tropa ha ground kada barangay. So, nakakasiguro kita, ito, nasisiguro naton iton aton mga molupyo, nga pagtikang iton pag-deploy han inin automatic counting machine iton balota naton, may-ada na gud nakatutok nga aton mga otoridad. May-ada na nakatutok once na gumawas dinhi an munisipyo it mga machine. Kita pagkuan ni Comelec, may-ada na nakatutok nga kabantay, 24/7 nga iton babantayan. Kay diri pwede mabayaan kay bangin kita masingitan. Okay, so para masigurado naton, para masigurado, secure talaga iton mga machine. Para makuan naton iton kuan na credible talaga it aton eleksyon. Okay. So, mga kasugbong, inin klaradong-klarado kan Sir Aguirre, ano, iton aton pakipaghimangraw, parte hiton sitwasyon ha Passi or diin, hiton bungto hiton General MacArthur, ngan sugad man hiton, siring pa ni Sir Aguirre, waray gud dinhi mga tourist destination. Labi na yana nga summer, nga tikapaso iton panahon, makakadto iton aton mga molupyo. Naka-focus man gud iton municipal police station, hiton Passi or diin, hiton bungto han General MacArthur. Ngan dida man gihapon, hingadayan gihapon naton an parte naman han political situation hiton General MacArthur. No, generally peaceful, waray man gud naton ginhunahunaan nga matatabo, no, pero siring pa ni Sir Aguirre, naka-ready iton aton kapulisan para makahatag hin eksakto ngan tama nga pagtagad hin mga issues, labi na gud kon may-ada pagkaproblema yana nga piniliay, tiarabot nga piniliay, Mayo 12, 2025. Sir, inin aton daw tapuson iton aton pakighimangraw ha imo. Inin, maaram pa ha imo hin mensahe para hiton aton mga taga General MacArthur nga makibulig, makiuyon hiton aton kapulisan dinhi ha General MacArthur Municipal Station. Para han mga molupyo han General MacArthur, nahangyo ako ha iyo nga pagburublig kita para naton, labi na naton nga tiarabot nga eleksyon na mahimyang, totally, kumbaga, totally peaceful. Kumbaga, may-ada mga naobserbaran. Ayaw la kamo pag-alang pag-report didi ha station, kay it amon istasyon nakaabri 24/7. Anytime, pwede kamo kumadi para maging peaceful. Bisan ano na iyo makikita para maging mahimyang ini naton minahal na bungto. Damo nga salamat. Amo ito, mga kasugbong, iton aton aktibo ngan maabtik nga Chief of Police iton MacArthur, General MacArthur Municipal Police Station, ni Police Captain Julian Aguirre. O, ini na siring pa, kinahanglan magrusa kita, no, mga taga MacArthur. Iton pagkamingaw hini nga lugar, kay diri ini kaya iton aton kapulisan, kun diri kita magburublig. Para iton aton programa nga Community in Action, ha kasugbong han Estehanon. Ini hi Kuya Bong Moscosa nagsisiring nga ayaw niyo malimti pamati, pagkita, ngan pag-subscribe, pag-follow hiton aton official Facebook ngan YouTube channel, Kasugbong han Estehanon. Ug sugad man, para aton mga live nga balita, musikahan, 24 oras gihapon, sugad iton aton kapulisan, ug entertainment, ngan public service announcement, i-type la ha aton Google, iton aton website nga https://969fmcanavid.com. Ini para iton aton mga live nga balita, tikang iton bungto han Can-avid, probinsya han Sinirangan Samar. Para iton Community in Action Program, ini hi Kuya Bong Moscosa ay nagsisiring, maupay nga adlaw ha aton ngatanan.